Аиааира 79 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагаанӡа ашьыжь идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа иаркын иҿымцәаауа амца. Иара Москвантәи «Агәаларшәара амца» акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иааган. Маи 10 аҽны зегьы еидныҳәалоит, еиҵагылоу аҿар аҭынч ԥсҭазаара рзеиӷьаршьоит. 80 шықәса иагӡам аиааира амш, ҽааны-ԥшӡала Анцәа шәнишьҭааит, шәыдныҳәалазааит, ажәлар иқәынхо, еибашьра Анцәа иҟаумҵан, зегь шәгәыхьтәқәа Анцәа шәырхигӡааит. Поколение цыԥхьа акака рхьымӡар ҟалаӡом, рызегьы рхыргахьеит. Аҿар изызҳауа аҭынч ԥсҭазаара иахаанхааит. Аныҳәахь иааиз ахәыҷқәа ракәзар, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа атәы аҭоурых аҟынтәи ауп ишырдыруа. Аиааира амш дара ишеилыркаауа ҳзеиҭарҳәоит, аибашьра атемала ашәақәа ҳзырҳәоит. Ухы шьҭых иҳаракны, аиааирагь амшуп иахьа. Сышьҭа, сашьҭа, сҭаацәа, аиааирагь амшуп иахьа. Сегодня какой праздник? День Победы. Война закончилась в 45-м. Желаю всем здоровья, победы. Желаю всем счастья, здоровья и поздравляю с праздником. Аиааира 79 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацыркын Аҟәа аԥшаҳәаҿы игылоу идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ауаажәларра. Аиааира амш, уа ушԥахараз уара, уаҿын аҵыхәтәантәи иԥырӷәушәа абылра. Иццышәшәаз амҩа ҳаҳаны ҳазхәыцуа ҳԥеиԥш, ишҳалшоз иааскьаҳгон ари амш. Абри аиааира амш гәылрыԥшьала еибаркуп, ари аныҳәа зышлара иатәуп, ари агәырӷьа лаӷырӡ гәырӷьарала иҭәуп. Аиааира амш, аиааира амш, аиааира амш. Иахьеи уахеи аԥсарада џырра рҭон, лацәеишьхамца ҳаҳтәыла дуӡӡак ԥон. Иахьеи уахеи иазкын уи аибашьра ҳа ҳамч, ишҳалшоз иааскьаҳгон ари амш. Абри аиааира амш гәылрыԥшьала еибаркуп, ари аныҳәа зышлара иатәуп, ари агәырӷьа лаӷырӡ гәырӷьарала иҭәуп. Аԥснынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан афронт ахь ицеит 55 000-ҩык инареиҳаны, урҭ рахь 17 000-ҩык инарзынаԥшуа изымхынҳәит. Аныҳәатә митинг аҿы иазгәаҭан аиааира аагараҟны аибашьцәа зегьы рлагалеи рфырхаҵареи ргәымшәареи ахәашьара шыуадаҩу. Отрицание истории, попытки её переписать приводят к большим трагедиям. Мы не можем позволить себе беспамятство, потому что это лишит нас достойного будущего. Эта память нам крайне важна. Только потому перенявшее ген освободителей современное поколение наших соотечественников в 1992 году приняло новый вызов судьбы и, следуя героическому примеру своих предков, победило грузинских агрессоров в Отечественной войне народа Абхазии. И именно поэтому наши современники плечом к плечу сегодня сражаются против неонацизма на Украине. Дорогие наши ветераны, всегда с почитанием помня о героях-освободителях, не вернувшихся с войны, мы глубоко благодарны вам, не просто выжившим, но выстоявшим и победившим. 9 мая — святая дата для наших народов. Ведь в Абхазии, как и в России, в каждой семье памятны свои герои, участники той страшной войны. Мы признательны абхазской стороне за то, что в вашей республике с должным вниманием относятся к памяти павших и ветеранов, чтут их заслуги, помнят, уважают и оберегают установленные памятники, места захоронения и иные связанные с войной даты и события. Сегодня мы вспоминаем наших ветеранов, наших родителей, наших бабушек и дедушек, которые пожертвовали очень многим в той войне. Наша сегодня привычная нам мирная жизнь — это их прямая заслуга. Низкий им поклон. Еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿ аԥсуаа рхы алархәны афырхаҵарыла еибашьуан, ирацәаҩны хабарда ибжьаӡит, убри аҩыза ушьҭа ҟамлароуп уаҳа. Иахьа Аԥсны иқәынхо убри бзианы ирдыруеит, ҳаргьы аибашьра ҳхаҳгеит ақырҭқәеи ҳареи ҳанеибашьуаз, убри ахәыҷқәа ирдыруеит, изызҳауа ашколқәа ршәҟәыла, аҭоурых аҿы иаанхеит, убыс ҭоурыхла иаанхароуп. Иахьа Урыстәыла акәша-мыкәша аибашьра ицо, убрагь ҳашьцәа, ҳҩызцәа рывагылан аибашьра иаҿуп ҳабдуцәа ишыҟарҵоз еиԥш. Ишәыдысныҳәало ҽазнык Аиааира дуӡӡа иаҳгаз Аџьынџьтәыла еибашьраҿы. День Великой Победы навсегда вписан в героическую летопись нашей страны. Это праздник, объединяющий все поколения наших граждан, праздник, который занимает особое место в наших сердцах. В памяти потомков навсегда останется пример самоотверженного и беззаветного служения Родине ветеранов Великой Отечественной войны. Память об этом дне должна сохраниться в наших сердцах. Пусть честь и свобода, пронесенные сквозь года, всегда напоминают о мужестве и героизме наших предков. Мы ценим свою историю. Аиааира ду амш азгәазҭо ажәларқәа зегьы ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Знамя Победы над Рейхстагом водрузил уроженец Абхазии Спиридон Варламович Кантария. Этот праздник, связанная с ним история, передается из поколения в поколение. И сегодня мы испытываем время, когда мы должны быть вместе. Мы рассчитываем, верим в то, что у нас будет общая победа в специальной военной операции, которая проводится на территории Украины. Победа народов России и многонационального народа Абхазии. Всех поздравляю с праздником. Всем желаю успехов и добра. Маи 10 аҽны аҳҭнықалақь аҿы аныҳәа иалахәыз асасцәа ргәалаҟазаара бзиан. Я из Башкирии. Я приехала отдохнуть и отметить праздник, и увидеть море. Я очень рада и довольна. Поздравляю всех с праздником. Доброго здоровья всем, всем фронтовикам, всем ихним родственникам, всем поколениям. Солнце, то есть природа сама говорит о том, что должно быть солнце, мир и любовь. Это самое главное. И это главный праздник, который мы сейчас отмечаем. Приехали, ну, парад посмотреть. Настроение хорошее, погода хорошая. Всех поздравляю. Праздник со слезами на глазах, как говорится. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.